aşk anahtarını kaybettiysen eğer, bulmak için gönül gözüyle araman gerek. Nasılsın doktor? Seninle biraz konuşabilir miyiz nur yüzlü? Niye ki? Ne konuşacak? Seni Ali mi gönderdi? Anne. Aynı ağlaklık, aynı zırlaklık. Yani siz kesin ruh eşisiniz. Tamam nur yüzlü, gel. Gel senden biraz konuşalım. Gel biraz konuşalım senden, gel. Doktor. Doktor, neden geldik buraya? Ne görüyorsun Nurbanu? Çorak bir arazi. Bir tane beyaz masa, 2 tane de sandalye. Tamam, gel. Gözünle bakma Nurbanu. Kalbinle bak, yüreğinle gör. Şimdi ne görüyorsun? Çorak bir arazi. Beyaz bir masa, 2 tane de sandalye. Gel nur yüzlü, gel. Bu masanın bu sandalyesine sen otursan, yanındakine de Ali otursa, sonra etrafınızda arkadaşlarınız, dostlarınız, sevenleriniz, ilk önce sen evet desen nikah memuruna, evet evlenmeyi kabul ediyorum. Sonsuza kadar Alim'le beraber olmak istiyorum. Hastalıkta, sağlıkta, iyi günde, kötü günde desen, Ali de sana aşk dolu gözlerle baksa, ben de kabul ediyorum. Nurbanu'mun yanından ayrılmayacağım. Ayrılır mıyım? Ayrılmam dese, sonra herkes alkışlarken o alkışlar arasında zavallı Aliciğimin ayağına sen o güzelim gelininin altına gidin kocaman topuklularla bassan, Ali de bas bas bağırsa, Nurbanu benim ayağıma basar mı basar dese. herkes kahkaha atsa, bu kahkahalar arasında siz de sonsuza kadar mutlu yaşasınız. Şimdi ne görüyorsun Nurbanu? Aşkın cafcafa fiyakaya ihtiyacı yok. Ali sana çok aşık. Sen de ona aşıksın. Tek ihtiyacınız birbiriniz. Doktor. Çok teşekkür ederim. İnanıyorum bir gün benim kraliçem de bana böyle sarılacak. Doktor ya. Yalgata'da işte çalıyorum Sırrı abi. Vurduğun her tel. Num diye çınlıyorsun. Sırrı. Oğlum sana diyor. Kes artık ya şunu çalmayı. Bırak elinden. Baksana çocuğun haline. Oğlan burada erdi kaldı. Kuzum. Etme be güzelim. Ha. Etme oğlum acık gavi dur. Bu ne ha? Salla be. Salla. Aa, Nurbanu. Sen mi geldin? Fatma Ana, Ha. ben Ali'yi görmeye geldim de. Nurbanım. Ali'yi mi göreceğim? Ali, Nurban. benimle bir yere kadar gelir misin? Gelmem. Gelmem mi? Gelir. Oh kuzum benim. Sırrı, can dost al şunu. Git dışarıdan ceviz al. Sen çok seversin ha. Aşk olsun doktor. Ben para kullanmam. Tamam o zaman. Yani o zaman şu sazını başka bir yerde çal. Gönül insanı. Benim Fatma ile konuşacaklarım var.
De bakayım ne diyor? Affet beni. Ben sana küsmedim. Kızmadım ki. Niye affedem? Neyi affedem? Çok şımarıklık ettim. Çok geldim üstüne. Geldik mi? Geldik. Geldim. Affeder miyim? Affet. Ali. Benimle burada evlenir misin? Evlenir miyim? Evlenir.